Tak się mścisz na ludziach? Jak kogoś nie lubisz, to potem piszesz w książce, a to... To jest wręcz przeciwnie, to znaczy bardzo rzadko robię tak, że jak kogoś nie lubię, to umieszczam go w książce. Czasem jest tak, że raczej jak kogoś lubię, to umieszczam w książce. I tutaj fajnie dochodzimy do fajnego momentu, ponieważ mam dla ciebie niespodziankę. To jest moja książka Święty z Centralnego. Nie czytałem. No, ale jestem zaskoczony. A nie, Natomiast czytałem jedno. myślę, że możesz kiedyś spróbować, ponieważ jest tutaj dowód sympatii, strona 19. Wiksa nie słyszał, co koleś do niego mówi, bo akurat z głośników szedł komunikat, że Mieszko z Białegostoku jest opóźniony. To jest naprawdę wydrukowane. Proszę cię bardzo. Co ty pierdolisz? 19 strona, możesz sobie sprawdzić. Bardzo ładnie go dojechałeś. Ty, to jest naprawdę wydrukowane, to nie jest... Ty chujo.